Shorty said she coming with a back, with a fan, with a young, coming with a back, with a fan, with a young, coming with a back, with a fan, with a young, coming with a back, with a. One eternity later.
We're just moving to one direction. I lead you. You can make some photos as you want, but kindly not touch anything when you see around. But photos you allowed to make it. Yeah? Okay, kindly. Thank you. Restaurant and Kisima Bar. The other side also we have something like this one is called the Safari Bar, Safari Pool, Safari Garden. So these are the hundred wall ya kiasi gani, hiyo currency ya ikija, hiyo wall inavunjwa. So to these corals haziwezi zikamvua na maji, so maji tu zinapata nafasi, zinapenya, alafu zinarudi tena, alafu tena ina protect hiyo soil erosion. So hiyo ndo boundary ya Severin. Mimi naona beach tatu. Tuko na tidal sea, tuko na high tide na low tide.
yoyote. Ukianguka kwa maji inakuzamisha, inakuleta juu. Jinsi mwanzo hata utapiga kelele, ukipanua mdomo maji inaingia, na hakuna mtu mwenye atajua kwa kuna mtu anaumia. So just for your information guys, in the future ukienda holiday zenu na familia zenu. We have Kalanda Hanson, composer wa wimbo ya The Mushroom, Jambo Jambo. Yeah? Huyu ndo composer wa wimbo ya Jambo Jambo bwana, habari gani? Mzuri sana, wageni wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata, nyani nzuri, hakuna matata. Kalanda. So in the year 2022, the son of the founder of the hotel is also old and decided to hand over the management to his son. So the current MD now is the grandson of the founder. Yeah. Maji moto kwa rooms, hatutumii electricity, tunatumia solar panels. So the heat kutoka kwa solar ndo ina heat maji kwa rooms, yeah, ku reduce hizo costs. Yeah. So please. Founder is Mr. Rudolf Schulte, whose vision was to create a unique destination that combines comfort, nature, and hygienic hospitality. Today, Severin Sea Lodge offers 188 rooms in 3 different
Nataka likuwa unakumbuka venye uliosanga hoteli tulikia. Unaenda pale? Ama wewe hausikii kwa hara? Piga tu. Kwa hara nayo itakuwa. Situpeleke.
watu wanaingia kwa maji. Ina